Hih mi pen i kiten zawh ciang zong khut khawng kilen leng, zan mah kiteng a khut kilen ngam cih khawng om e. Tua bang ta nei pah leng pal si e khawng cici. A tua nei hak leng la bang ci a le ci ta leu le. Sia Zam Bawi cih dan hi le dot lo committee tam lua. Dot lo committee maw. Mi, tua ciang pasal nei pah lote khawng bang ci hi den. Ya, tangsam bang zong a gimpih mahmah kha ding khat pen bang ciang zi nei ding kicici kha dei ve. Ei piak theih hi le bel thu khat, a tua i piak theih zong hi loin, nang bang cina le deihtel lua maw khawng peuh ci mawk e.